Kwatirani ngati mukakwanisa zinthu 7 izi. Chinthu choyambirira mukuyenera muonetsetse kuti you are emotionally ready. Tikati emotionally ready tikutanthauza kunena kuti inuyo ndinu okonzeka kuti mukakhala ndi nyumba yomwe ikakhala stable komanso mukakhala mtendere mnyumbamo. Komanso inuyo ngati muli ready kukakonda mzanuyo popirira komanso loyalty, kukhala okhulupirika komanso consistent, kukhala munthu amene muli wa consistency. Apa tikutanthauza nena kuti osati munthu omangozima. Lero mkhanga mukunkonda mkazi posakhalisa chikondi chokhanga chapita. Lero khanga mukunkonda mwamuna wanu posakhalisa basi mwayamba kumpanga hate. So ngati muli mukalowa mmene momwe kuti mukakhalamo consistent osadukiza ndiye kuti inuyo muli ready kuti mutha kukalowa mbanja. Komanso chinthu china chimene ngati mwa emotional readiness muli chinthu chimene you have to be emotionally mature enough to handle disagreements without disrespect. Inuyo ngati muli okonzekera mikangano ina iliyonse imene ikabwere mbanjamo kukayipanga handle bwinobwino molemekezana ngakhale mutakhala zokuti mwasemphana chichewa ndiye kuti inuyo muli ready kuti mutha kukalowa mbanjamo. Komanso you have to be willing to apologize. Ngati inuyo muli ready kukalowa mbanja mukuyenera mukhale okonzeka kukapepesa ngati mwamulakwira mzanu komanso kukapanga forgive kumukhululukira ngati mzanu akukupepesani and move forward. Chifukwa zimene zizi zikakapelewera mbanja mwanu possibility kuti banja lanu likapitirira silikuoneka, tikupanga hang in balance. Mbanja lanu litokatha nthawi ina iliyonse. Komanso mukuyenera mukakhale anthu amene muli capable of managing anger komanso jealousy, nsanje yanu. Chifukwa anthuso ansanje kwambiri banja silimatheka, zimadzetsa nkhaza ndi zina zotero. Komanso ma insecurities anu, muli insecure. Ngati muli choncho mukuyenera muzikonzeka zimene musanakalowe mbanja. Komanso chinthu cha number 2 chimene mukuyenera mukhale ready mukwatire muli nacho ndi chimene timati spiritual and moral values. Mukamalowa mbanjamo mukaonetsetse kunena kuti you are going there kukapanga share ma values zimene zimaongolera umoyo wanu wa tsiku ndi tsiku, umoyo wanu wauzimu. Chifukwa umoyo wauzimu uja ndi umene umathandizira kuti uzikatha kukuongolerani kuti moyo wanu muyendetsa bwanji komanso ma decisions anu amene mukupanga mbanja muja kuti azikhala motani. Chifukwa popanda kumuopa Mulungu zimakhala zovuta kuti mungathe kulemekezana mbanja muja. So you have to be willing to grow spiritually together. Komanso you have to be ready to build a home that values peace, honesty, kuuzana zoona, komanso respect, kukhala anthu olemekezana. Komanso chinthu china chofunikira kwambiri chimene mukuyenera mukhale nacho musanaganize zokalowa mbanja, the responsibility and commitment. Kukakhala munthu opanga commit, odzipereka ku banja lake komanso waudindo. Mukuyenera mumvetsetse kunena kuti banja limabwera ndithu ndi udindo wake. Musakakhale munthu amene muli irresponsible othawa udindo. Mwabereka ana, mwaberekerana ana komanso mukufuna kuwasamalira anawo, mwamanga nyumba olo muli ndi khomo limodzi koma mukuthawa udindo wanu osamalira khomo lanulo. So you have to be ready to commit your partner fully and faithfully. Ukazipereka kwa chikondi wanuyo inuyo nonse thupi lonse mokonzeka bwinobwino komanso mokhulupirika. And you have to be willing to put effort into the relationship even on difficult days. Masiku amene alovuta kwambiri mukuyenekabe inu banja lanu msakalitawe mukaperekebe effort imene banja nali lonse limafunikira. Komanso you have to be prepared to protect the marriage from outside influences. Mkazi mwamuna wina aliyesa ndi udindo oteteza banja lake koma influences amene alochokera kunja. Fa inuyo ngati muli otengeka ndi zakunja banja lanu silingakalimbe. Mukuyenera mukapange zanu mbanjamo and mukadziwe kunena kuti banja lanu ndi unique, silikufanana ndi banja la munthu wina aliyense. So you have also to treat it moteromo. Komanso chinthu china chimene mukuyenera mukhale nacho musanakalowe mbanja bolo muchidziwe ndi financial preparedness, nkhani zokhuzana ndi chuma. So mukamakalowa mbanjamo mukhale willing kuti mukapanga contribute whether little or much towards the home. Kaya ndinu mwamuna kaya ndinu mkazi mukonzekere nkhani za chuma. Inu ngati mkazi mwamuna akamakabweresa chuma muzikachisamala bwanji. So mukangokhala munthu omangodya basi fabali ena amangoyembekeza kuti mwamuna azibweresa iwo azingosakaza. Komano inuyonso mukuyenera mukapange contribute kuti mukakulire limodzi. Komanso you have to be able to plan. Chuma kuti chiyende bwino mbanja zimafunika kupanga plan, kuseva, mukhale anthu odziwa kuseva, kupanga budget limodzi. Zimakhala bwino zimezi muzidziwiretu musanakalowe mbanja. Budget ndithu kuti kodi chuma chathu tichiyendetsa bwanji kuti at the end of the day chuma chikakhala chatha aliyense azitha kumvesesa mmene chuma chayendera. Komanso you have to be responsible enough to avoid unnecessary debts. Mukuyenera muzikonzekerese kukapewa ngongole. Chifukwa banja la ngongole limakhala pa chipinjo olo limakhala pa mavuto. Chikondi chimatha kuchepa
masinangano amuna kuthawa kaya akazi akatenga ngongole kutiko sauza amuna awo ndikumabisalirana amene muja. So mukuyenera muzikonzekerese kuti kodi ngongole muzikathana nazo bwanji. Komanso you have to be ready to support each other's goals and not compete. Wina aliyense akhale okonzeka ukasupporta ma goals a wina ndi zake. Wina ali ndi goal yakuti, wina ndi goal yakuti, mukuyenera mpangane support osati ukapikisana. Komanso chinthu cha number 5 ndi communication and conflict management. Munthu wina aliyense sanakalowe mbanja amayenera apange master the art yokapanga communicating mwamuna wake, komanso mikangano ikabwera azikayipanga manage bwanji. So you have to be willing to communicate honestly and responsibly and respectfully. Mukamakalowa mbanja muja mukuyenera mukhale okonzeka kuti tizikakambirana moona mtima, komanso momasukirana, komanso molemekezana, komanso mwaudindo mkati mwakuyankhulana. So you have to be ready to solve problems maturely without shouting or violence. Muzikakambirana mavuto, panga solve mavuto amene abwera mbanja mwanumo mokhwima. Aliyense amene akalowa mbanja ndeti wakhwima amene yoyo. Mbanja mulibe mwana. So ndino anthu akuluakulu. Ma issues anu mukuyenera muzikapanga handle mokhwima ndithu. Osati nkhani ikabwera kumangothera mikangano, kumangothera violence, kumenyana ndi zina zotero. Zimene zije zimaonetsera kunena kuti simunakhwime m'maganizo anu. So you have to also be open to listen and not only talking. Mbanja muja mmafunikira kuti muzikamumvera nsonzanuyo akamakanena zimene afuna anenezo. Osati mukangokhala ongoyankhula nthawi zonse. Mbanja muja mukamakalowa you have to be able to express your needs and understand your partner's needs. Mbanja muja zimafunika munthu zikanena zimene wewe ukufuna, komanso ukakonzekere kumva kuti kodi okondedwa wako yonso naye zofuna zake ndi chani. Kwa pali ena amene amangotsogoza zimene akufuna iwo, komano zofuna za partner wawo alibe nazo ntchito. So banja so likakhala chonchi silimayenda. Ifa wina amakhala kudandaula, pomwe wina kusangalala ifa zake zikukwaniritsidwa. And then palibepo balance. Banja silingalimbe munjira yotero. Komanso mukamakalowa mbanja mukuyenera mukhale okonzeka kukapanga ma decisions limodzi osati nokha. Pali ena amaona ngati kuti fori onda amuna ndi kuti chiganizo chense pa nyumba akuyenera zipanga okha osapanga konzati mkazi wawo. Zimafunika kupanga na konzati. Chinthu cha number 6, compatibility and vision. Mukamakalowa mbanja muja mukhale mwakonzekera nkhani za compatibility komanso masomphenya. So mukuyenera mukakhale ndi a shared vision for the future. Ngati banja tsogolo lanu muzaliyendesa bwanji, ana mukazabereka muzaphunzitsa bwanji, nangano iniyo ngati family muzakula bwanji, muzakhala ndi maziko otani, ntchito zanu kaya ndi business kaya ndi lifestyle kaya ndi goals. Zonsezi mukamakalowa mbanja muja mukuyenera izizinso zikakhalemo mukapakiji kamene koko. So mukuyenera muzikamvesesana kumvesesa nzanuyo ndi mphamvu zanji zomwe ali nazo, ndi weaknesses zanji amene ali nawo, ndi expectations zotani amene ali nawo. Zonsezi zimafunikira ndithu. And pali nthawi zina zake zimene zimafunikira ukakhala ready kupanga adjust where necessary kuti mupange suit environment imene iniyo muli. Komanso you have to be willing to grow and evolve together. Mukamakalowa mbanjamo mukalowemo kuti tikakulire limodzi, komanso tikapange evolve ndi kupanga thrive as a family. Chinthu cha number 7 chomwe chili chomalizira ndi social and family conduct. Mukamakalowa mbanja mukuyenera nkhani yokhuzana ndi family socially mukakhale anthu amene muli okonzeka chikhalidwe chake mkuti mwachipanga master. So you have to respect each other's families without allowing interference. Mukalemekezerani mabanja, banja la mkazi wako, banja la mamuna wako. Nonsenu mukhale ready kuti mukalemekeza mbali zonsezi. Chifukwa zimene zinzofunikira ndi zimene zampanga build munthu amene mumuonayo kuti akhale pamene akuonekeramo. Chifukwa pali ena amakadana ndi mbali yakuchimuna, pali ena amakadana ndi mbali yakuchikazi, azifika mbali yawo koma mbali ena asamafike. So mukuyenera mukakhale anthu amene mukakhale accommodative from both sides kuti wina aliyense atha kufika pa nyumbapo freely, osati kufuna kukhala nkhaza towards anthu ena ake. Izizi zimaonesera kusakhwima kwanu kwa maganizo. So mukuyenera mukhale ready musanakalowe mbanja mwazilamu mukathana nawo bwanji, komanso osalola kwambiri kuti apange interfere pa banja lanu. Zonse zimayenera mukambirane. Komanso you have to be ready to protect your partner's dignity in public and private. Mukamakalowa mbanja mukuyenera mukateteze ulemerero kapena ulemu wa wachikondi wanu, whether ndi pagulu kwa anthu osati mukakhala oyambirira kumunyoza wachikondi wanu, komanso in private mukuyenera mukhale anthu okondana komanso olemekezana. Komanso you have to be prepared to build a team mindset. Mukamakalowa mbanja muja mukuyenera mukalowemo ndi mindset ya team osati kukakhala me versus you kuti aliyense azikangopanga zake uyeso azipanga